Otirā, me whakawhiti atu tātou ināianei ki Te Ururoa Flavell, māngai o te Rōpū Torangapū Māori i Te Waiariki. Tēnā koe Te Ururoa. Tēnā koe Te Manahau. Tā Paora Reeves, he aha āna koha ki te motu? E, koia te tauira me kī o tēnei mea o te whakaiti, o te rangimārie, nāna tonu te, te huarahi para ā, mō te āhuatanga o te ao Māori ki roto i ngā mahi ā, me tōna pononga, tōna hononga ki te Kuini o Ingārangi, koia tērā te whakatinanatanga o te Tiriti o Waitangi, koia te kāi hāpai o te Tiriti ki te mata o te whenua, ā, pēnei tā wētahi o ngā kaikōrero, ko tāna, ko te aro atu ki te āhuatanga o te pani me te rawakore, ā, ka mutu, koia tērā i kawe nei te raukura ki ngā tōpito katoa o te motu. Ā, arā anō te hunga kua haere i mua i a ia, arā, ko rātou ko Kātarina tērā, Ko Megan Joe tērā, koia tēnei e whai nei i ō rātou tapuwae, ā, kai te tino pani tonu te ao Māori nā runga i te āhuatanga o te ngarongo tēnei o ngā, o ngā pou tokomanawa o te hāhi, otirā, ngā pou tokomanawa o te motu, ā, koia tērā kua ngaro atu nei i a tātou. Mm. Ka waiho ngā kōrero mō rātou i tēnei wā nei, kia hoki rawa mai ki te ao tūnekeneke nei me ngā take kei mua i a tātou te hunga ora. Te hiahia o te kāwanatanga kia riro mā rātou ngā penihana a te hunga taiohi e whakahaere. E tautoko ana koe i tērā? Kei te āhua tautoko ake i ētahi wāhanga engari he, me, me pēnei rawa pea te whakamārama ake he āhua whāiti tonu te titiro a te kāwanatanga. Ko tā te Pāti Māori e kī nei, me, me whānui tonu te titiro, ā, kia whakawātea mai ngā here kei runga i te, i, i ngā kuratini, ngā wāhi pēnei i ngā wānanga kia taea ai e rātou te whakatūwhiri te kuaha, kia taea ai e te hunga taiohi, e te hunga whai pēpi, ki te hoki ki roto i ngā take mātauranga. Koinei tā te Pāti Māori e aro nei ki ngā take mātauranga, ka mutu kei reira tonu te huarahi hei whāinga mā tērā o ngā hunga. Kei te āhua āwangawanga ki ētahi o ngā o ngā take o tērā, o tēnā o ngā kaupapa hou, engari ko te mate kei kāore nō mātou kia kite i te whānuitanga o ngā mea e wawatatia nei e te, e te Nāhinara hei whakatakoto ki mua i te aro o te motu. Nā, Parekura Horomia a Te Ururoa, kei te whakataetae anō ia i Te Ikaroa Rāwhiti. E aha ana koutou o te Rōpū Torangapū Māori kia riro i a koutou taua tūru? Kua ko te, e, me mihi rā ki a Parekura, kua, kua, e, e hiahia nōna ki te hoki mai ki roto i ngā āhuatanga o te Whare Pāremata, ka tahi, ka rua, ahakoa pēhea ka hoki ia ki te Whare Pāremata. Koia tērā kei te taumata me kī o te rārangi kōrero Reipa, kāore kore ka hoki ia ki te Whare Pāremata, ahakoa ka pōtingia mai ai, kāore rānei. Ko tā mātou ko te tautokoa ki tā mātou tangata anā, Raihanea, koira tērā kua whakatūria e te Pāti Māori hei pakanga i te tūru. Te tūmanako ia ka aro mai a te, te, me kī te Ika Rāwhiti ki tō mātou tangata nā runga i te, te āhuatanga o tōna whakapapa, o tōna ngākaunui te Pāti Māori ka, ta, ka toru ā, nō, nō tērā takiwā me te, me te whakaaro ake, ā, ka, ka whiwhi a rātou ngā mea e rua, ko Parekura i tāna hokinga atu ka rua, mēnā ka pōti mō nā, e, kua rua, ā, nā, nā mema Pāremata, kua waimarie a Ikaroa Rāwhiti. Ka pai e hoa, tēnā rawa atu koe mō ēnā kōrero, ā, mā te wā, nē rā? Kia ora rā. Kia ora rā.